Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Misericordias Domini. Hujaha ma sian Psalmen bindu 4 ayat 1 sahat ro di 9. Psalmen bindu 4, 1 ro di 9. Kalau ada remaja di sini yang nggak mengerti bahasa Batak, boleh bawa saudara baca dalam handphonemu. Mazmur 4 ayat 9, ayat pertama sampai ayat ke-9. Songon on ma didok disi: Ende sian si Daud. Sai alusi ma ahu, ale Debata ni hatigoranku. Ia hujou Ho, jala palumbang ahu jumpa hagogotan. Asi ma roham di ahu, jala tangihon ma tangiangki. Ia hamu pinompar ni jolma sadia leleng on do lea rohamuna di hasahalaonki? Sadia leleng on do haholongan ni rohamuna na so hasea, jala dioronmuna gabus? Unang so boto hamu, marhasurungan do dibaen Jahowa angka hasianna. Matua tangihonon ni Jahowa do molo hujou Ibana. Holsohon hamu hian ma, asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna, dung ro di podoman hamu, asa sonang hamu. Pelehon hamu ma pelean hatigoran jala marhaposan tu Jahowa ma hamu. Lan do angka na mandok: Tu ise ma manumpakhon na denggan tu hita? Alai ale Jahowa, sai pasondangkon ma tu hami sondang ni bohim. Gumodang do las ni rohangku dilehon Ho sian di nasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur na gabe situtu. Sonang do ahu hupapeak huhut mamintor nok. Ai sasada Ho do ale Jahowa pasonang ahu maringanan. I ma sahatna. Mauliate ma ala boi hita marsaor di tongatonga ni huria on. Dung pe 25 taon ahu pandita asa boi marjamita i kebun jeruk. Jala i do dohononku da. Ala on dope ahu marjamita i sondang i do. Ai taon on 25 taon ma hapanditaonku. Baenon hamu ma lelengna asa boi adong tingki marjamita, i do na hudok. Anggo tu son nga sai piga hali ba ro. Alai anggo na marjamita Minggu on dope. Na paduahon, mauliate ma di pemerintah setempat. Pandita resort dohot angka dongan pandita na adong dison. Ai nga lima ison pandita, molo ro sian luar olo nama gabe boban on. Alai ala olo do nasida tong mangalehon, ba mauliate ma da, ate. Jadi, denggan do ra patandahononku ise ahu. Atik pera mungkin nga godang hita mananda, bangkona do i, sijalo solup bona ro ate. Sai ingkon ma patandahononhon do diri niba molo ro iba tu sada-sada luat. Ahu pandita Mangatur Manurung. Inanta ni on ma na di jolo on boru Nainggolan on. Jala dohononku do boi tongtong hamu YouTube-hu sude. Holan na marjamita do ahu. Anggo na mambaen tu YouTube ibana do. Jadi molo idokkon mandokkon pandita Mangatur Manurung YouTuber inna, ndang ahu, ibana do YouTuber. Holan jamita do hujamitahon, ba divideohon, lalu download, lalu di-share melalui YouTube. I do ma na manang tu dia ahu marjamita, sai ingkon dohot do on, jala sai bohina do hupabereng-bereng. Alana holan ibana do na boi mampeto ahu. Holan ninna ibana buti, so do ahu. Ndang huboto ahu pengalamanmu da. Songon sarupa do tong? Molo ndang sarupa berarti nga asing on. Jadi dua dakdanak di hami, marumur sadia do tahe si. Ai unang, molo sarupa do hita, anggo mangihut umur i da omakna do. Ate ndang iba do. 19 taon. Si Cio na gumetmet marumur ma i 7 taon bulan 7 on. Anggo i boi dope hu. I do. Jala nuaeng rap do i so do staf distrik, Pandita Erwin Panggabean. Jongjong jo anggia, sai bereng halak on. Nah. Nga ama-ama be on da, so tumirip hamu. Holan bohina do poso. Naeng dua nama anak ni on, husungkun da sogotan. Andigan ma paimaonta pasu-pasu i ningku, ari Rabu, inda ibana, tangiangkon hamu ma ibana. Gabe sada boru, baoa ma na naeng ro. Ndang ganti be ndang i do? Ai ma, taringot tusi. Nah, i ma partinandanta, horas ma di hita. Humulai ma jamitangkon sian pandohan ni sahalak na malo mandok songon on. Kebutuhan terbesar dan terdalam dalam hidup manusia beriman bukanlah harta benda atau uang atau hal-hal material lainnya, tetapi adalah mengenal Tuhan lebih baik. Toho do? Kebutuhan terdalam dari hidup manusia beriman ndang hepeng, ndang arta, ndang hal-hal material manang jabatan nangka na asing i. Alai dia ma? Ingkon lam hutanda Tuhan i di bagasan ngolungku. Karena memang realitas mengatakan siapa orang yang lebih memfokuskan hidupnya kepada uang, siapa orang yang lebih memfokuskan hidupnya kepada harta jabatan yang ada di dunia ini, saya katakan, saudara hanya akan menunggu kecewamu. Harta, jabatan, uang, semuanya itu pasti bisa berakhir. Dan tidak ada yang kekal. Tetapi orang yang mengenal Tuhan, dia akan bisa survive dalam segala keadaan di dalam kehidupannya. Ala halak na mananda Debata i, dia akan melihat dunia ini dari sisi Allah yang dia Tuhan percayai itu. Ate, nang suak songon i do hamu? Boi do ibereng ho bohi ni Amanta sian Tuhan i? Unang paksa. Molo boi do ibereng ho bohi ni Amanta sian Tuhan i, tidak ada rasa kecewa apapun dalam hidupmu. Ai kan olo do sipata molo jut roha. Ai boasa ma tu amanta on iba mangoli na masa i, ate. Olo inna roha songon i. Alai manang na boha pe, ketika saya melihat itu dari sisi Tuhan, di situ saya akan bisa menempatkan diri saya dalam kualitas yang lebih baik. Maka kalau ada orang muda di sini, saya katakan bagi orang muda, lihat hidupmu hari ini, lihat masa depanmu dari sisi Tuhan. Selama saudara mampu melihat itu dari sisi Tuhan, maka semua hari-harimu akan menjadi hari-hari yang terbaik. Itu sebabnya Matius 6 ayat 33 berkata, "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Abe, lului ma. Nga pala dohot marorgan i gareja on. Artinya, saudara, ini adalah kebenaran, ndang holan hata i. Marasing do ngolu ni halak na jumolo mangalului harajaon ni Debata ketika dia dipercaya Tuhan memiliki harta, ketika dia dipercaya memiliki jabatan, ketika dia dipercaya memiliki apapun yang ada di dunia ini, cara kepemilikannya pasti berbeda. Bereng hamu nama. I do umbahen na halak boi do i mamora, molo ndang dietong ibana, dibereng ibana hamoraonna i sian sudut ni Debata, siholit mangging do i, jala sombong i minta ampun. Bereng ma molo adong na mora songon i. Intor so hapangkulingan do tuan nami. Siapa sih inna ma, sarupa parlagu boti do hita kawan. Pola marsiapa sih ho tu ahu. Alani gabe tarsonggot ibana mamereng na masa i. Ba ahu ndang huboto da. Taevaluasi be ma jo hita ngolunta on. Ate amang, ise ma huroha hita na jolo i? Aha ma huroha na boi na jinalom nuaeng umbahen ho boi survive? Saya harus katakan, banyak orang yang tidak bisa membayangkan sebelumnya bahwa kehidupannya hari ini adalah kehidupan yang begitu bahagia. Godang do jolma na so mambayangkon i. I do umbahen na olo mangkatai suami istri di rumah olo songon on. Ate pa ate, ndang tarimpu songon on ate. Amang, tahe basa ni Tuhan i. Intor ro muse ma amanta i mangalusi. Toe ma da puang hasian. Alani ho do dei. Jala bersambut. Dia naeng dohononna. Bagaimana Tuhan mengasihi, bagaimana Tuhan mencukupkan, lobi sian na tarancang, lobi sian na tapingkiri di bagasan ngolu on. I umbahen na ende ni lansia on luar biasa. Jala anggo ahu mandokkon nasida do cocok mangendehon i. O Debata, tung longang do roham. Ai nga ibereng ibana pe na masa i antong. Jadi umurna nuaeng di na ngolon 70, 80 taon. Idokkon ibana ma, o Debata, tung longang do rohangku. Ibayangkon ibana ma, parsoalan na masa i. Ba tutu. Ndang tarbayangkon hape ate. Boha, nga muli be sude anakmi? Belum, i ma. Ingot ma, ndang on lae, i do na do. Alai manang na boha bereng ma, torus do bagak ibana atik pe so muli ho. Dia mau mengatakan tidak ada sesuatu hal apapun yang di dunia ini yang bisa mengambil sukacitanya, tapi sukacita yang sesungguhnya ada di dalam Tuhan. Amin. Boha amang na tua-tua, ai sanga irimpu ho umurmu sampe songon on. Boha, ndang mungkin kan? Ai anggo godang i, alani godang i parsoalan dohot sitaonon i, sai hira na i tortos nama. Alai liat dope, pangidomu dope tamba. Toe ma pangido, nga boha bahenon, mita i liat dope, boha huroha. Alai ingot ma, hata ni Debata nunga membatasi, hangaluton nama i. Oleh karena itu, semua kita harus mampu mengevaluasi diri. Bereng hamu tangan hambirangkon. Saya mau gambarkan inilah penderitaan itu. Godang do. Inilah yang menyesakkanmu selama ini. Godang do. Inilah yang membuat kamu menangis selama ini. Alai hubaen ma tanganku siamun on. On ma denggan basa ni Tuhan i. Kamu boleh bergumul, kamu boleh susah, tapi imanmu adalah iman yang memenangkanmu. Kamu boleh menghadapi penderitaan dan kesulitan, alai marhamonangan do ho tongtong. Saonari bereng, sahali huangkat dua hansi. Antong sian dia ma berengonmu ngolumi? Sian on ma. Lam susah ma ho. Alai mampu do ho mamereng sian on. On ma asi ni roha ni Tuhan i. Dohononna ma tu ho, apapun yang kamu dapat hari ini, inilah buah cinta Tuhan, inilah buah kasih karunia Allah, inilah bukti bagaimana Allah adalah Allah yang penuh cinta, mencintaimu sepanjang hidupmu. Amin. Isi dope parsoalan i. Isi. Alai nga sian sudut asi ni roha ni Debata dibereng ho. Alai molo sian on do ibereng ho torus, dohononmu ma, ah, memang tahe. Mulai tubu ma bapakku na hinan, sahat tu hami, sahat tu sundut on, parmatenami nama sude, ba mate ma ho. Lihat, ini merubah persepsi, merubah fokus, merubah orientasi. Saya tidak akan mau semakin capek karena berbagai penderitaan. Amin. Saya tidak akan mau tertindas karena berbagai hinaan. Tapi saya mau bangkit. Saya harus katakan, seterpuruk apapun, seberat apapun persoalan yang saya alami hari ini, saya tidak mau hancur gara-gara ini. Amin. Toe ma. Molo nga onom hali paputushon, so tung gabe so ho marhallet. Cari yang ketujuh. Ndang mangoli be ho hura, ndang be ho ma. Ai wah, nga onom hali au putus. Wah, ba onom dope. Torus so ma. I do na hudohon. Jangan mau putus asa. Hamonangkon sude. Ndang i rohamu. Marsiajar ma hita sian si Daud on. Daud adalah orang yang diurapi Tuhan. I ro do ra persepsi, halak na niurapan ni Debata ndang adong be parsoalan ni. Ate sintua nami. Lam tamba do parsoalanmu. Molo ndang tamba parsoalanmu berarti ndang adong perubahan manang au. Lam tamba. Alai bereng hamu nama, berbeda do halak na pinasupasu ni Debata mangadopi sitaononna dohot halak na so mangolu di bagasan Debata. Lihat, begitu Daud diurapi oleh Samuel. Na irimpu hamu i tor raja ibana. Ganjang nai masa i. Masa orientasinya itu begitu panjang dan dia mengalami berbagai benturan dalam hidup. Jala ternyata ndang holan disi, holan gabe raja ibana, parsoalan pe ternyata sudah diadopi ibana. Ala godang na memfitnah, godang na menyesah, godang na mangkatahatai ibana. Saya baca bagi kita Mazmur 4 ayat 2. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Bayangkan reputasinya, sahalana, hamuliaonna dinodai dan disangsikan. Adong pe da humansi sian i. Hubege baru pemilihan dope i Sondang i do. Sinaga on ma jo hudok ala parartaon on ninna sonari on. So karejo dope ibana, nga ro donganna, aha ma na boi ulaon ni Sinaga i. Ai hutanda do i mulai dakdanak, huboto do ise i. Inna muse ma antong. Laos berekkon. Laos aha ndang boi ulaon i. Boha na ga, hansit do roham mambege i? Beh. Mangkatahatai ma muse do sintua Simorangkir da. Ternyata ibana panitia pembangunan i do tahe. Ketua pembangunan. Hubereng ma tutu ni on buti. Ai godang nai hepeng tuson na rohangku bagasan. Alai molo pintor ro do punguan ama mandok, taba bereng-bereng ma bah. Aha na boi baenonna. Toe ma, nga masitandaan hita disi. Boha roham? Mandate do? Ate boha inang? Au ndang huboto da. Bayangkon ma jo baru marrumah tangga ho na baru on. Antar aha ma kalimat ni amanta tu ho. Ia do hucaritahon pengalaman ni sahalak pengantin baru. Holan marrumah tangga ibana, mangalompa ibana manogotna i. Nga semangat antong. Bayangkon ma selama pacaran, na mangalompa manogot pertama on do torus ipingkiri bayo itoan on. Saut ma antong. Sederhana do nian, holan nasi goreng do. Alai baen ibana buti, pintor ditaruhon ibana tu jolo ni amanta i. Biasa ma. So iallang dope nga sungkun-sungkun nga godang. Tabo do? So iallang dope. Enak gak, Pak? Ndang iallang dope, holan ibereng dope buti. Baru iangkat ma sendok nga buti. Ndang sahat dope. Gimana, Pak? Enak nggak? Ndang sahat dope. Enak nggak na sendok so. Alani semangatna ma i. Holan ipamasuk ibana tu bagasan, ibuat ibana aek. Aha pe dohononna, mantap. Ini masakan yang pertama paling nikmat nasi goreng yang saya makan selama hidup saya. Jadi husungkun ma, na toho do tabo ningku, ah tole ma pandita nami, aduh. Ai na ansi ma ndang, wah, ai na mana. Alai molo pala hudok ansi ndang mangalompa be sogot i. Na naeng dohononku da na nisemangatan do na mangolu on. Ate inang, boha do, hea do dipuji amanta on masakanmu? Ima, adong mandokkon hea, adong mandokkon daong, palias iba inna ma suni. Ima na niadopan ni si Daud on. Dia ditekan, dia disesah. Ai bereng hamu nama ayat 7 na i. Banyak orang berkata, siapa akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Laos on ma, aha ma na denggan jaloon sian on? Hira i do kata-kata on. Bayangkon hamu nama betapa hancur hatinya, betapa mengerikan itu bagi dia di perjalanan hidupnya. Dia fokus mau melakukan yang terbaik, alai nunga ro makian, nunga ro fitnahan, nunga ro sesahan, nunga ro bulian yang hanya akan menghancurkan kehidupannya. Alani naeng dohononku tusi. Boha do hita? Daud tidak mau hancur hanya karena kata-kata orang. Tapi Daud memerintahkan dirinya, memerintahkan semangatnya. Dia harus bangkit, dia harus memenangkan kehidupannya ke arah yang lebih baik di tengah-tengah kehidupannya ke depan. Realitas mengatakan, godang do halak na disesah semakin berjuang mendapatkan yang terbaik. Godang do halak awalnya diremehkan, tapi remehan itu dijadikan dia motivasi, penyemangat. Santabi, godang do halak Batak, alai dietong ibana, ibana etong siotik partubu. Na susa monga, intor didokkon ibana tu dirina. Na so jadi be torus di bagasan hapogoson dohot haleaon na songon on au. Saya harus bangkit, saya harus bawa keluarga ini ke arah yang lebih baik. Godang do halak na songon i, boasa huroha. Alani naeng dohononku tu hita, ketika saudara dikatakan lemah, ketika saudara dibully, dimaki, difitnah siapapun, jangan pernah jadikan fitnahan itu meruntuhkan semangatmu. Amin. Ai kadang kan na paribet tu do hita mamingkiri-kiri hata ni halak. Sarupa dohot dope hita ra godang pajumpang. Pasti bagasan pingkiranmu, ai bironggo hura, bironggo hami pandita on ate ninna. Pe songon au, aha ni antoanmu si. Ate nang i. Susah nggak gara-gara itu? Saya nggak mau susah. Huetong anggo au birok pe au, hitam manis do au. Saya harus katakan itu bagi diri saya. Kenapa saya hancur gara-gara itu? Sebaliknya, kalau kau dipuji-puji, itu hebat ma. Holan ho do na boha sintua Manurung na umjago i duren, i kebun jeruk on inna. Boha, tor na umjago ma ho? Ba i ma. Jadi naeng dohononku, tole ma ba. Molo ipanggar-panggar donganmi ho, belum tentu sian rohana i. I do kan? Jala molo ipalea ho, ndang i tor saut na didok nga i. Ate, baen ma jo inang, nga tung bagak penampilanmu nuaeng. Ai roa ma ho huida molo ni, kuaci roham. I tor roa ho baenon ni. Ede tung pola. Toe ma ba, ni dalanan ma na mangolu on. Manang na boha pe inna, ina ma on. Saya yang menentukan dari diri saya dengan Tuhan saya. Oleh karena itu tidak ada kata-kata fitnahan apapun. Ndang huboto, adong do parjamita ni donganta sian Bani-Bani. Mandok songon on, molo fitnah jolma ho, unang jo tor malaro tu pingkiranmu. Parese jo, etak na toho do. Kan itu, nah, etak na toho do, bah. Ah, so hasea ho inna, pikirmu. Ndang adong nian. Toe ma molo ndang adong, unang pola bapikiri. Jala unang susah ho baenon ni, dalani ma. Rumah tanggamu akan menjadi rumah tangga yang hebat. Karena kamu ada di sana dengan suamimu dan Tuhan memberkatimu. Amin. Toe ma, aha pe dokkon simatuam tu ho, berkatilah mertuaku ini biar umur panjang, nimmu ma. Ai ho holan hansit roham ibaen tor tangiangmu. Tuhan, kapan orang tua ini diambil? Nimmu. Loja ne molo mate pe i hatop hepengmu ndang adong susah do ho. Ate ndang i, bereng hamu ma so. Na burju do Tuhan i, ndang sude tangiangta na tadok i dioloi. Ate ma. Piga hali ma ho muruk tu inanta, jala hatam posa. Sai mate ma nian ina-ina songon on nian. Boha ma molo mate, ise ma balu, ahu do manang ho. I ma, jadi ndang isi. Antong di dia do? Saya pastikan, saya akan berjalan dalam kehidupan saya ini, saya akan menentukan dengan Tuhan yang penuh anugerah dan kasih setia itu. Holan on i do antong, ba pature dirim. Ndang sae holan martangiang, kawan. Alai bagaimana kita membaharui diri secara terus-menerus. Jala isi do parpsalmen on. Bereng hamu nama da ayat 1 na i, anggo di bahasa Indonesia, terjemahan baru, idokkon do kalimatna songon on. Mazmur 4 ayat 1, untuk pemimpin biduan dengan permainan kecapi. Mazmur Daud. Sahali nai hujaha da. Untuk pemimpin biduan dengan permainan kecapi, Mazmur Daud. Huroha, holan ro na masa i, holan ro na hansit i, holan ro fitnahan i, intor pulpenna do ibuat ibana, isurat ibana na masa i. Boha ibana mamereng na masa i sian sudut ni Tuhan i, isurathon ibana. Sai disurathon ibana, na sinuratna i, ijahahon ibana ma diiringi musik. Tarsarupa do dohot endemuna nangkiningan i. O Debata, tung longang do rohangku. Sambil dinikmati pardalan ni ngolu i, sambil didok, o Debata, tung longang do rohangku. On pe huroha songon i, sambil disurathon ibana, dung i dijahahon ibana, dibaen permainan kecapi dan musik, dijahahon ibana ma i sude buti. Aha na masa, aha pardalanan ni haporseaonna i, sada pingkiranna, palumbang rohana, jala boi non i gabe jamita tu manusia sepanjang zaman. Sahat ma tu kebun jeruk nuaeng. Pengalaman ni parpsalmen on, na sinurathonna i, gabe jamita ma di hita i, ibana manurathon, jala manjahahon i. Ahu ndang huboto, anggo pengalaman na sarupa ra, boi do godang jumpangta di zaman on. Tabereng ma jo angka lagu-lagu na taendehon i da. Molo naeng mangingot lagu percintaan masa-masa SMA, aha ma endem sintuanami? Intor ro do si Chrisye manurathon kisah kasih di sekolah. Jadi ise na naeng merenung soal masa-masa SMA dulu, cari lagu Chrisye. Aku menunggumu di tempat yang dijanjikan, kau janjikan. Aku malu sama semut merah. Bereng hamu do hebatna i. Holan ala ni itoan i ma i. Bereng hamu. Na isurathon si Krisye do i. Iendehon, gabe pengalaman na tabo. Halak Batak. Tarbarita do halak Batak pangaranto na so hautusan. Toho do? Tidak pernah pulang sebelum berhasil. I do umbahen na godangan natuatua ni halak Batak na jolo, ndang sanga mangalului Hamlet, laho omakna do mangalului. Ma, bereng ma pariban i, manang toho do ma ise parumaenmu i huta, inna. Cinta satu malam do i, pintor mulak. Jadi i do nuaeng on godang. Ndang ise na hudok, on godang ni hudok i. Ndang i do. Jala laos aha pe na masa, molo mulak i. Marsak ma angka natuatua. Pintor ro ma parende i, surathon ma on. Uju di ngolungkon ma nia. Asa bereng hamu, sudah ma i kan i do. Ndang mulak, ikirim do sikirimon, bingkisan Natal ro do torus, alai ndang hea halak nga ro. Hape di tingki mate omakna i marondas marende sude. Ro ma omakna i mandok, uju di ngolungkon ma nia. Nga mulai endehononmu on sonari, asa ingot dakdanak on. Uju di ngolungkon ma nia. Ndang sae holan disi halak Batak, bereng hamu nama. Anggo boru do na tubu i halak Batak, aha ma i do? Songon dia na tubu i, boru do da. Alai molo anak, beh, songon bapakna ma antong. Terima kasih. I ma arga ni anak i halak Batak. I do umbahen anak panggoaran, pahompu panggoaran. Ndang kalah. Godang parboru na hebat. Ate ndang i? Pintor ro ma ende i mantong, boru panggoaran. Asa bereng hamu, pengalaman i disurathon, lalu dinyanyikan, lalu menjadi bagian dari kehidupan. Boi do i mangapuli roha? Boi. Buku endenta i pe songon i do. Pengalaman seorang suami ketika anaknya dan istrinya sudah meninggal. Dia tidak mau dijebak oleh berbagai persoalan dalam hidupnya. Lalu ditulislah Buku Ende 213. Dung sonang rohangku dibaen Jesus i, porsuk pe hutaon dison, na pos do rohangku di Tuhanta i, dipasonang tongtong rohangkon. Sonang do, sonang do, dipasonang tongtong rohangkon. Tabo do. Adong do parungkilonmu nuaeng? Baen jo, buka jo. Tung tabo jo baen, inang da. Alana hurang malo au na mangendehon, canggurui hamu na dua do nuaeng. Baen da. Ini adalah pengalaman iman yang dituliskan, mengingatkan dirinya dan mengingatkan orang di sepanjang zaman. Tidak ada penderitaan apapun yang bisa memutus, membuat orang semakin hancur karena berbagai penderitaan itu. Tapi sukacitanya ada di dalam Tuhan. Bayangkon hamu nama, kehilangan tidak ada artinya karena Tuhan yang memberi ketenangan. Amin. Sadia ma na tinaon i. I do umbahen au ndang huboto, adong do sada sian Buku Ende ni HKBP i, molo i diendehon i tersentuh pangkilalaanmu. Au ndang huboto da, berbagi pengalaman ma hita dison. Lagu kesayangan saya dari Buku Ende adalah 508. Sai patogu rohangkon. Unang do ende ni na mate on. Na mate ndang boi marende, ende ni na mangolu do. Alai hujaha ma, unang pola taendehon on, hujaha ma hata-hata na on di hita. Ndang huboto buka Buku Endemi. Ini kata-katanya ayat demi ayat yang luar biasa. Alai sada ayat ma hujaha di. Sai patogu rohangkon, ale Jesus Tuhanki. Golom dohot tanganmi au di pardalananki. Molo loja au dison, pargogoi ma au tongtong. Dok tu au, hutogu pe ho tu surgo i muse. Bereng hamu ma. Iman, emosional kita, spiritualitas kita dibangun melalui tulisan lirik lagu itu. Apalagi itu kita nyanyikan, pasti menambah kekuatan, menambah gogo, menambah semangat. Alani naeng dohononku, Molo diadopi ho angka na paet i, na hansit i, unang na paet i paberengbereng. Alai bereng ma, Tuhan itu adalah Tuhan yang maha baik. Tuhan itu adalah Tuhan yang penuh dengan cinta. Wajah Tuhan adalah wajah yang memberi terang, menguatkanmu dalam segala hal. Amen. Boha i natuatua i. Nga piga nuaeng na hansit i pamatang i. Duguldugul i nga borat. Sian jamita on, unang tu duguldugul na hansit i bereng. Alai bereng ma tu Tuhan i. Itangiangkon ho do anakmi. Itangiangkon ho do helam dohot parumaenmi. Alai i do alom nuaeng. Unang tu hansit ni roham bereng. Alai bereng ma sian Tuhan i. Tangiangkon ma, hophop ma gellengmi. Hophop ma helam dohot parumaenmi. Amen. I ma tabona, molo barani ahu mamereng i. I do umbahen na ro topik minggu on dohot Mazmur ayat 7b i mandok, biarlah cahaya wajah-Mu menyinari kami, ya Tuhan. Baen hamu nama. Biarlah cahaya wajah-Mu, Tuhan, menyinari kami. Bayangkon ma tanganku na dua on nuaeng. Inilah wajah Tuhan itu yang menyinari kehidupanmu. Boha, adong dope mambaen ho targogot disi? Adong dope mambaen ho marsak disi? Ndang masihol ho mamereng wajah Tuhan on. Ndang masihol ho mamereng sondang ni Debata i, biar itu yang menerangi seluruh kehidupanmu. Oleh karena itu, jangan katakan ada jalan buntu dalam hidupmu. Oleh karena itu, jangan lihat berbagai persoalan itu seolah-olah dengan persoalan itu hidupmu sudah selesai. Terang cahaya Tuhan adalah terang cahaya yang membawa saudara ke masa depan yang lebih baik. Amen. Semangat ma. I do umbahen na molo nga pajumpang ho nuaeng dohot Tuhan i, nga ro be sinondangna i. Toe ma, mulak annon senyum ma da. Nga boi be. Boha, isi dope, sai marsak dope ho. Isi dope arsakmi, alai cahaya kemuliaan Tuhan adalah cahaya yang menyemangatimu, yang mengarahkan jalanmu dalam segala hal. Nga be da. Sahat annon di jabu, inang. Amanta ni ise ma na so marminggu? Nga be. Pintor dok ma tu ibana sambil modom. Suamiku, cahaya Tuhan menerangi kehidupan. Pintor nimmu ma. Unang bete-bete baen. Ima ama-ama di jabu on so binoto. Oh, tahe, inna ma songon i. Nga marsak ho. Olo, na bereng ho. Cahaya Tuhan menerangi hidupmu, hasian. Bah, anggo so tarsonggot ibana. Wah, ada apa ini, Mas? Nah, di bagasan na songon i ma tamba masiholna. Adong huboto da. Asam urat tasernaon. Boha, masihol do ho mamereng halak na murhing? Paham do? Manang pengalamanta ya, amang. Sarupa do ra hita. Molo mulak ho tu jabu, tor dibereng ho bohi ni inanta murhing, boha do pangkilalaanmu? Naeng kaluar iba ndang tabo be. Nga sanga i jabu. Ujungna tangiang. Ereng ma, amang, Tuhan, bohi ni inanta jabu nami on, pargogoi ma pabereng-bereng on, ujung olo ni nama. Alai molo pintor segar do buti, tabo do. Boha do inanta tingki mambaen indahanmu jabu? Segar do bohina? Ndang tarcerita hombe-hombe amang be na nasida ni, ma. Ai aha na ngeri na tong. Toe ma, allang ma da. Cuci sandiri ma tanganmu annon tu santor ni ma. Ai tung tabo asa masihol. Naeng dohononku, Tuhan i songon i do. Ida ma, molo mata ni ari, salah satu dari ciptaan Tuhan begitu konsisten. Lobi sian i dope Tuhan i. Ndang hea redup cahaya kemuliaan Tuhan. Alai torus do marsinondang. Amen. Ho do na so masihol mandapothon. Alai anggo sinondangna i torus do buti. Isi ma ibana mandok, mampu mandok na parjolo. Apapun yang saya alami, aku memilih berseru kepada Tuhan. Inna ma na ma. Ai ndang hinata tong. Ai nga ibereng ibana sinondang habuleon i. Pintor ro ma ibana mandok di bagasan dirina, apapun yang terjadi Tuhan, aku memilih berseru kepada-Mu. Ayat 2 na i. Apabila aku berseru, jawablah aku, ya Allah, yang membenarkan aku Di dalam kesesakan Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. I do umbahen na molo LA i mambahen judul i on, Doa pada Malam Hari. Bereng hamu Bibelmuna i, Alkitab. Doa pada Malam Hari do ibaen judulna. Karena ini memang di tonga-tonga ni situasina i, na hansit i tanganna do ilompit parpsalmen i. Dia berseru kepada Tuhan. I do umbahen na las rohangku mambege endemuna i nangkiningan. Jou, jou do ahu Tuhan. O Debata na manarihon na ringkot di ngolu siganup ari. Tongtong sai urupanna do ahu manaon i, urupanna do ahu. Ajari ahu Tuhan marhite Tondimi. Jala i ma. Ison do nang inanta? Bereng jo, amanta ni ise ma na marende on? Boha do? Pengalamanmu i jabu rap dohot ibana. Di tingki adong persoalan tanganna do ilompit ibana nang manang kupikir ma, manang ibana do. Bereng hamuna, hajolmaon on mandok. Asal adong persoalan, kupikir. Kupikir. Pengalaman. On do mambahen hita susah. Anggo parpsalmen on ndang olo songon i. Tumangon ma hujou Debata karena dia tahu Tuhan itu adalah Tuhan yang bisa menjawab. Tuhan itu adalah Tuhan yang bisa memberi jalan keluar dalam segala hal. Alani i unang joujou ho tu na di portibi on. Jangan buat apapun yang ada di dunia ini menjadi tempat persinggahan, apalagi tempatmu untuk berseru meminta kekuatan. Na bereng hamuna pengalamanta i? Godang parsoalanmi. Laho ho mardalani puas do. Tu dia ma ho na saminggu on? Palumbang pikiran jo. Boha, dungkon mulak nantoari, lumbang do pikiran i? Tong do isi, hubereng sian bohim on, isi do sude buti. Ibana ro nangkin inang sintua on. Bereng jo amang godang i na marminggu on, ninna inang on. Ai boha, sai hira na marnatal nama hami nuaeng, ninna. Marsangap ma Tuhan i. Na naeng dohononku, bagaimana kita terus diinspirasi bahwa dengan Tuhanlah kita bisa mendapatkan semangat yang baru dalam hidup. Alani songon on, ndang holan martangiang ibana. Ai adong do jolma holan martangiang, sai martangiang. Eh, tahe, ama langot sadari on ate. Eko ma. Isi dungo manogotna i, tor ilompit do tanganna tong buti. Amin. Pak, bangunlah dulu, Pak. Uang sekolah boru kita dari mananya? Dari mana su? Anggo parpsalmen on di tangiang i ndang songon i. Dia sangat yakin Tuhan pasti menjawab. Jala ingkon i do. Boha, ihaporseai ho do ialusi Debata tangiangmu? Waduh. Au ndang huboto da. Molo hubarani au mandok songon on, ngolungku nuaeng on ma ngolu alus ni Debata na jumago tu au. Singkop do? Singkop, ndang adong na hurang di au nuaeng. Ala au mamereng. Ndang berengonku ho. Tapi saya akan melihat hidup saya. Aha dope huroha? Ilehon inanta, ilehon dakdanak, boi mangan, boi marjamita. Ai ndang hebat dope rohamu on? Unang bayangkon lobi sian i. Ai on antong ro tu gareja, habis gareja non, i dia ma hita mangan, na nimmu do. Gabe loja ho ibaen i. Toe mulak sian gareja, mulak ho tu jabu, lompit tanganmu, burju do Tuhan i mangalusi on. Holan on i do, bereng hamuna ma da. Hujaha ma jo di hita 1 Johannes 5 ayat 14 ro di 15. Dan inilah keberanian percaya kita kepada-Nya, yaitu bahwa Ia mengabulkan doa kita, jikalau kita meminta sesuatu kepada-Nya menurut kehendak-Nya. Nga be? Molo ndang ialusi, tak na so lomo ni rohana do ipangido ho. Bereng ke Jesus i di hau pinorsilang i. Bukan kehendakku, melainkan kehendak-Mulah yang jadi. Doa Bapa Kami, sai saut ma lomo ni roham. Alani dohononku ma, lomo ni roha ni Debata nuaeng on ma na di au on. Ai boha do parungkilon do, toho do i parungkilon. Alai di parungkilonmi do ho dipatuduhon Debata bahwa kamu bisa memenangkan itu. Alani, bereng ma. Ba, husungkun ma jo hamu na udah. Abe. Antong cukup bona ni sarehon ni Tuhan i? Cukup bo? Ba cukup bo, Inang? I ma kan nga ragu be. Ai tor na i jabu i do kira-kira ibana tu. Tu sadari on nga sae jo. Au ndang huboto da, on pengalaman do di au. Tingki sikola pandita au. Bapakku do parjolona i na ngotngotan asa pandita au. Jala molo sanga do adong di au masa, ala ni krisis ni HKBP, gabe kaluar sian STT. Parsoalan di au na umbalga parjolo, so tung so saut cita-cita ni bapakkon, tor na rohangku do. Dia ma i rohamuna? Jadi molo sian Siantar tu Laguboti kan jonok do i. Ndang pola martransfer hepeng. Alapon do i tu Laguboti. Molo hea hamuna sian Laguboti tu aha nuaeng, molo boi baen hamuna Tapanuli Jaya i tahe. Molo so i Operanto. Isi do parmanuk, isi do bebek, i do sude, buat ma isi do. Ingkon naek i do bantu. Ai anggo mobil tu Medan ndang boi diangkat i, on do buti. Sahat i ma annon da baleanonna ma hepeng. Sude sakuna i isionna. Bapa, dia ma jo uang asrama? Nih, ibuat ma i sian on. Alai jolo on dohononna do sidohononna. I ma da. Ingot ma puang. Molo i asrama unang holi na modom ate. Ingkon marsiajar do ho puang da. Na, ipakaluar on. Hohom ma ibana muse. Iba pe hohom ma tong. Bapa, uang buku. Bah. Ai jaha ho do nian puang bukumi. Ai unang ho sai loja iba puang mangalului hepeng, hape so hea ijaha ho buku. Toe jaha da inna, ipakaluar i sian on. So iba muse buti. Bapa, ai uang aha dope? Ai kan sering do hami mangajar di sikola minggu laho songon-songon on. Bah, i do ate. Amang, tahe kedan. So iboto ho puang dangol ni bapakmu. Alai toe ma ala pandita ho. Toe ma da burju-burju ma ho da inna, pakaluar sian on buti. Na naeng dohononku, sian sude sakuna i. Ipakaluar ibana, ndang i tor langsung ilean-lean ibana i. Alai nanget-nanget, nanget-nanget. Huboto do sude na ingkon tong na ingkon leanonna do tu au. Alai bereng hamuna ma malona. Na naeng dohononku i do ngolu on. Ndang na ingkon singkop sude. Sotung iparade ho jolo singkop sude, baru i ma na tingkos. Tapi bagaimana kita mengajar, diajar dalam hidup ini, bahwa kita menerima sesuai dengan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan ini. I ma na tabo, alani dohononku ma, Tuhan sudah memberikan apa yang saya butuhkan dalam kehidupan saya sehari-hari. I ma na parjolo, haporseai, tangiangmu, Tuhan pasti menjawab. Na paduahon, Tuhan yang membenarkan dia. Adong do jolma, molo adong parsoalanna, intor tingkosna ipaboa-boa. Ai au kan songon on do hudok, na intor ibana do songon-songon on ninna. Anggo pemazmur ndang olo songon i. Kebenaran dia adalah kebenaran Tuhan. Alani naeng dohononku, molo adong parsoalanmu, molo adong membuli ho, molo adong memfitnah ho, nggak usahlah cari kebenaranmu. Biarlah Tuhan yang membenarkan. Iboto Debata do na piningkiranmi, iboto Debata do na i ngolumi, iboto Debata do angka na ipangkatahonna i. Dan pemazmur ini benar-benar meyakini. Lalu didok ma, Ho do hatigoranku, ale Debata. Saya tidak mau membenarkan diri dalam kehidupan ini, tapi biarlah hidup saya berada dalam kebenaran Tuhan. Na parpudi, intor didokkon ibana ma, Tuhan yang memberi kelegaan kepadaku. Baen hamuna ma. I do umbahen na isi sae martangiang, intor sombu do pangkilalaan. Sarupa do inang, molo iceritahon ho na i bagasan rohami tu halak, tombus do? Hira na sae do? Jala ingot, molo adong donganmu marcerita tu ho, ndang na naeng butuh jawabanmu ibana. Alai adong manangihon ibana di na hansit i. Alani unang, nggak usah sok menggurui dulu. Tangihon ma jo. I pe nga mangurupi non i. Apalagi ma tu Tuhan i. Aba inang, pasahat ma sude tu Tuhan i. Dan yakinlah, Tuhan akan memberi kelegaan kepadamu. Amin. I ma na parjolo dari wajah Tuhan itu. Lalu yang kedua, orang yang sudah hidup dalam wajah sinar kemuliaan Tuhan, dia akan bisa mengelola emosinya dan jangan berbuat dosa. Ada saatnya untuk diam. Kelola amarahmu, jangan berbuat dosa, dan ada saatnya untuk diam. Mazmur 4 ayat 5 nai. Biarlah kamu marah, tapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah, dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Nga be. Boi do muruk? Ise ma na so hea muruk? I ma. Anggo hea ibu-ibu songon i. Anggo au amang bah, amanta jabu nami on luar biasa do. Dia ma luar biasana? Ndang hea muruk on, ninna ma na tu au. Hudok, boan marubak nga marsahit. Beko hamu ma molo so hea be muruk. Standar hidup ni halak na porsea menurut Alkitab adalah lemah lembut. Toho do? Halak na lemah lembut boi do muruk? Boi. Bereng Jesus i. Tingki ro ibana tu bagas joro i, isipaki do. Isipaki angka meja i. Karena beralih fungsi. Antong boi do muruk. Holan on i do antong, unang muruk torus. Adong do ibu-ibu songon i, boi muruk pagina i, isambung tu siangna i, dohot tu sorena i muse. Anggo songon i, au ndang huboto bah. Au molo sai hubaen on contoh on, memang luar biasa do. Na pagodang-godangkon au kan boru Torus do. Nga monding. Jala yakin do au memang alani murukna i do boi au pandita. Alai hebat ni omakkon, muruk ma ibana pagina i da bah. Sikola ma hami. Murukna na sogotan i, itorushon muse mulak sikola. Baru laho ma tu hauma. Aha ma jo muse buti tong. Sorena i annon, boi do muse berlanjut episode ketiga. Ndang huboto adong songon i. Daong, unang muruk ho torus. Alai ndang hea muruk pe ndang denggan. Muruk ma, jala on pe songon i do. Jaga. Ibaen na ro Paulus dalam Efesus 4 ayat 26. Apabila engkau marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah terbenam matahari sebelum padam amarah. Nga be, muruk ma ho inang da, alai so tung mardosa da. Muruk. Asa sehat tong. Pe adong do jolma, molo ndang muruk, memang ndang sehat be ibana. Toe ma, muruk ma ho. Idia ma mambaen ho sehat? Alai jaga, unang mambaen mardosa. Ate. Toe ma ate, siorom na ibana be ma hita. Na paduahon, berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidur. Bereng hamu jo jago ni turpuk on. Ai tempat tidur nama tempat na paling privat. Jala ndang boi sembarangan masuk tusi. Tempat tidur nama tempat yang paling rahasia. Na suhi. Jala saya bisa menikmati semuanya di situ. Molo adong juk ni roham, tor tusi ma ho laho. I do umbahen na amang, molo muruk ho tu inanta on, ndang tor tu kamar ho laho. Holan i hon na tangis ibana isi sadari, holan i do. Laho, masuk ho. Isi ma pangkatahon na di bagasan roham i. Pangkatahon sude. Daripada tu halak mandok ho i, pangkatahon ma. Apalagi so pasahat tu Tuhan i sude buti. Ndang adong mambege. Daripada ipajumpang ho, bahaya. Apalagi halak hita kan boru ni raja do sude. Ate ndang i? Hape raja bondar ro sian lagu boti amang, ina roha ma. Au da boru ni raja do au. Tor ninna ma songon i. Orom ma. Au ndang huboto da. Au lomo rohangku mamereng-mereng TikTok on nuaeng. Santabi da. Silakanlah. Molo memang TikTok i do menghibur ho, silakanlah. Alai tolong ma, unang adong marhata na roa isi. Unang adong marhata na kasar isi. Unang adong masipalean isi. Baen hamuna ma. Amanta i do manoroti, inanta i na buti, alai hata pe haluar angka hata na so suman. Tajaga. Boha do baenonta manjaga i di bagasan ngolu siganup ari? Santabi da, angka punguan pe, bereng hamuna ma tragis na nuaeng on. Hampir-hampir godang punguan nuaeng marpocah. Sada do mambaen, angka hata na so boi pertanggungjawabhon. Ia tajaga be. I do ma na parpudi, ndang adong be sidohononmu, pahohom ma. Lebih bagus diam. Diam itu juga berguna. Minimal tidak menambah dosa. Tumagon jo menarik diri au, hupaholang diringku sian angka na masa i, daripada kata-kata yang saya keluarkan menjadi kata-kata yang membuat dia berdosa, saya berdosa, membuat dia tersinggung. I do umbahen na di halak naung mangolu di bagasan sondang ni Jahowa, jagaon ni do hata-hatana, tidak kata-kata yang meremehkan orang lain, yang bisa menjustifikasi orang lain. Tajaga be ma angka inang da. Apalagi hita halak Batak on, toho do siboru buas, siboru bangkara, dungkon puas, so ada mara. Boha huroha, ingkon sude pakaluaronmu. Ingkon sude na mohot di bagasan rohami pasahatonmu. Ndang boi tioponmu. Tu Tuhanmu ma pasahat i, asa Debata donganmu, asa Debata mangapuli ho, asa Debata margogoihon ho. Santabi angka inang, sai dao ma angka uhum. Diboto Debata do holong ni roham. Diboto Debata do angka na holip ni bagasan rohami. Sude do hita dihaholongi. Sai unang ma jumpang di hita on halak na diuhuman ni Debata i bagasan ngolu. Amen. Na mangihut ma, tetaplah bersyukur dan persembahkan yang terbaik bagi Tuhan. Ayat 5 na i, persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Nga be, boi do mandok mauliate ho di na hansit. Anggo mandok mauliate di na tabo na somal do i. Tapi saya harus katakan, perbuatan baik yang kau lakukan selama penderitaanmu, selama kesusahanmu, itu lebih hebat daripada perbuatan baik yang kau lakukan sewaktu saudara mendapatkan berkat. Sahali nai hudok, umbalga do lapatan ni ulaon na denggan na pinatupami di tingki mangadopi sitaonon ho, daripada diulahon ho na denggan alai ala dapotmu pasupasu. Lihat janda itu. Dia memberikan sedikit, tapi persembahan itulah persembahan yang terbesar. Amen. Toe ma, dok ma mauliate sitaononmi ate. Ai naeng pembangunan on, bereng hamu na jo na mohop ma i hita na marminggu on. Boha, boi ma tambaanmu peleanmu tusi? I ma, holan niatake pe nga sae be hita meni. Na parpudi ma sian turpuk on ate. Au pe nga hudok hian bah. Hujaha ma di hita Mazmur 4 ayat 7 sampe 9 i. Songon on. Biarlah cahaya wajah-Mu menyinari kami, ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku, lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tentram aku membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab Engkaulah Tuhanku. Amen. Ise ma ison na maol modom? Ingkon mangallang obat tidur. Bereng hamu pemazmur on. Dia berseru kepada Tuhan. Amarahnya dikelola. Tumagon ma ibana berkata-kata tu Tuhan i daripada di portibi on. Tumagon ibana hohom mamereng na masa i. Mandok mauliate ibana di angka na masa i. Ilompit ibana ma tanganna, ipapodom ma, dung i laos renges. Boha boi be nang? Ulahon ma bodari, molo maol ho modom, on ma resepna. Ai mura do modom parpsalmen on. Intor sinok do matana. Ai au ndang huboto da, pengalamanku na mangolu on, aha pe na masa dua hal ingkon mardalan. Na parjolo mangan. Aha pe na masa ingkon mangan do au. Jala memang i do halak Batak, i atas ni sipanganon do sude kan. Jala memang adong do jolma, lam godang sitaononna, lam laga mangan. Bah, songon na lam mokmok do ho ida inna, i ma da godang parsoalanku nuaeng inna ma da, na laku mangan tong buti. Au termasuk isi do au. Na paduahon, sagodang-godang ni parsoalanku, ingkon boi au modom. Intor nok. Anggo inanta jabu nami on heran do mamereng au. I dope hupapeak buti, jala boi do huparenta. Modom. Jala boi do huparenta hutohutohon, dung on jam 2. Somalna jam 2 pagi do au manurat jamitangku. Jadi baen hamu na mangadung au mulai jam 2 pagi na sogotan, sampe sonari bollang dope na i torus. Hudok, au ndang olo au disorati manang aha pe tau. Iboto hamu do angka godang sitaononku. Saya tidak mau dibebani itu. Huboan ma anakku nantoari na liburan i tu mall, anakku na autis i si Joseph. Nga ganteng sian au antong, balga sian au. Alai na banggani maniop au do bah. Jadi pajumpang ma dohot ruas. Ise on amang? Anakku do i. On do na autis i ate na, i do. Bangga hian do mamboan i. Ala huetong, ndang parungkilon i di au. Alai dilehon Debata do i, laho mangajari au asa gabe bapa na burju au. Huboan ibana buti. Tung so susah baenon i. Molo mambaen jamita ahu songon i, olo magogo-gogo soarana. Ala sai dietong ibana do tong, alana konsep berpikirna, molo adong dope jolma dungo, berarti makanan tersedia. Ai do konsep berpikirna tong buti. Hei, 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 ninna ibana. Jala boi do mangganggu halak, anggo ahu, molo ndang hubege soarana na songon i, nga lulu-lulu ahu. Na naeng dohononku sian i, boha? Na adong na masa na dibaen ho, na di molumi do mambaen ho lamarga. Alani molu i do mambaen ho lamarga. Boasa paloasonmu ndang mambaen ho molumi? Apapun yang terjadi, itulah pengantar tidur saya di tengah-tengah kehidupan ini. Amin. Songon i ma hulala jamitangkon, dipasu-pasu Debata ma hita, dipargogoi di sude angka na tadalani. Tuhan adalah cahaya kemuliaan. Paloas ma sondang ni Tuhan i manondangi sandok ngolumi. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan. Di hataM na mamangkulingi hami. Sondangi ma hami tutu dohot sondang ni hamuliaonMi. Asa molo huadopi hami pe angka na maol, ndang fokus tu na maol i be hami. Alai fokus ma hami tu asi ni rohaM. Fokus ma hami tu sondang hamuliaonMi. Sehingga penderitaan apapun tidak akan membuat kami makin hancur. Tapi setiap penderitaan, kesulitan, tantangan, fitnahan orang, laos dalannami ma i pajonokon dirinami tu Ho. Dan kami berkomitmen hanya berseru kepada Tuhan. Sebab kami tahu Tuhan akan pasti menjawab doa-doa kami. Sebab kami tahu Tuhan adalah Tuhan yang mau mendengarkan kami. Ajari hami Tuhan, asa malo hami mengelola emosinami. Molo muruk pe hami unang gabe mardosa. Tumagon ma hami sipata hohom mengevaluasi pardalanan ni ngolunami. Ai umbalga do holongMu. Ajari hami mandok mauliate di sude angka na masa. Jala boi marsilehon-lehon sian parbue ni haporseaonnami. Pasu-pasu ma sude ruas ni huriaM on. Asa ndang adong be mambaen hami ndang nok matanami di podomannami. Ala hutanda hami do Ho. Ala anak hasianMu do hami. Asi ma rohaM. Rap Ho ma hami. Pasu-pasu ma saluhutna ruas ni huriaM on. Di sude angka pardalanan ni ngoluna. Asa Ho na manjoloani molo adong marungkil ala ni sahit, pamalum sahitna. Molo adong marungkil ala ni ianakhon, pasu-pasu jala paingot dakdanak i. Asa hot di ajarMu, jala hot di poda mangkaholongi natorasna. Molo adong marungkil secara ekonomi, urupi ma nasida mangkamolakhon ngoluna, asa marhamonangan nasida ale Tuhan. Jala boi dipasingkop angka na ringkot di bagasan ngoluna. Di natua-tuanami angka lansia dison, pasu-pasu ma nasida di hatuaonna. Asa torus dihatindangkon, balga ma tutu holong ni rohaM manarihon ngoluna. Laos jamita ma i tu sude angka pomparanna. Songon i ma hami saluhutna na pungu on dison. Pasu-pasu angka parhalado ni huriaM. Asa marhite nasida lam marpanindangi taringot tu habalgaon ni holong dohot asi ni rohaMi. Di angka na marulang tahun sadari on hupasahat hami tu Ho, topot jala tambai angka umur di nasida, hasehaton na sian Ho i. Molo ndang hagoaran hami nasida sada-sada, alai secara khusus huboan hami tu Ho sintuanami Kariden Sihombing, Simon Parlihutan Sinaga, dohot inang panditanami, Inang boru Tampubolon, na tongon sadari on marulang tahun. Pasu-pasu ma nasida. Tambai angka silas ni roha ganjang ni umur. Tu Ho ma nasida dohot angka rumah tangga nasida be. Antong mangasahon Kristus angka na marsahit pe. Di tonga-tonga ni ruas ni huriaM on, tu Ho ma ganup marsada-sada huboan hami. Daoni ma na sahit nasida, paulak nang hasehatonna. Antong mangasahon Kristus Jesus, rap Ho ma hami. Amen.